Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, zoo siab txais tos nej los koom nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no. Yog li caw nej sawv daws nrog kuv mloog thaum pib txog thaum kawg nej thiaj paub hais tias zaj neej neeg no nws pib li cas xaus li cas. Tus viv ncaus no nws hais tias, ntau xyoo dhau los, kuv kuj yog ib tug niam tsev tuav ib lub neej khov kho ib yam li teb li chaw thiab. Tab sis ib hnub lub ntiaj teb no kiv mus lawm ib ntxees, ib hmos lub ntiaj teb no hloov mus lawm ib yam. Yog li lub neej no thiaj li hloov mus raws li lub ntiaj teb. Txog thaum kawg, kuv thiaj li tau rais los ua ib tug nkauj nrab yam xav tsis txog. Lub npe nkauj nrab mas yog ib lub npe uas txaus ntshai tshaj plaws nyob rau tiam no. Thaum ub no ces luag tej tsuas ntshai tsov, hnov hais tias muaj ib tug tsov los mus rau lub zos ntawd lawm los yog los ze lub zos ntawd lawm, ces tag nrho lub zej zog ntawd yeej ntshai tag nrho. Txheej niam no hnov hais tias ib tug nkauj nrab tsiv los mus nyob rau lub zos ntawd lawm no ces tag nrho lub zos ntawd yeej ntshai tag nrho li. Kuv tau los mus ib tug nkauj nrab, kuv los mus paub ib co viv ncaus los yog ib co phooj ywg nkauj nrab thiab. Kuv cov phooj ywg nkauj nrab no no mas lawv kuj muaj ib tug phooj ywg txiv neej, nws tsis yog lawv cov hluas nraug los tsis yog lawv tus hluas nraug, yog ib tug phooj ywg uas lawv sawv daws sib qhaub sib hais lus sib to taub los yog ib tug phooj ywg txiv neej uas nws ncawg ncawg cov viv ncaus no xwb. Rau qhov cov viv ncaus no no mas lawv yog ib co viv ncaus lawv nquag nquag ua noj ua haus. Lawv txawj txawj ua noj ua haus qab qab ces tus phooj ywg nraug nrab no nws kuj ncawg ncawg lawv, tuaj nrog lawv nyob ces tsis tas ua noj li los yeej tau noj lawm. Ces cov viv ncaus no lawv ho siv tus phooj ywg no ua tus suav fawj tsav tsheb rau lawv thiab. Yog lawv yuav mus ua si los yog yuav mus ib qho qhov twg ces lawv kuj siv nws tsav tsheb rau lawv. Ces yog li ntawd lawv thiaj yog ib co phooj ywg uas sib pab. Ces kuv muaj ob tug phooj ywg poj niam uas nkawd yeej tham tau cov nraug mos ab nyob rau sab Los Tsuas. Ces peb txawm sib tham hais tias txog 30 xyoo yuav los no, peb sib yaum mus ua si nyob rau sab Los Tsuas. Ces tus phooj ywg txiv neej ntawd nws lub npe hu ua Tub no, peb txawm yaum hais tias saib Tub puas nrog peb mus thiab. Ces nws kuj tias, yeej xav mus thiab tiag, yog tias nej mus ces kuv nrog nej mus thiab. Yog li xyoo ntawd peb thiaj li sib yaum yuav tau pib ces thaum txog caij txog nyoog peb sawv daws nqis mus rau sab Los Tsuas teb. Tus phooj ywg Tub no mas nws yeej hais tias nws li nws tsis paub lus Nplog ces ua dab tsi los nws lawv peb qab xwb es peb ua ces raug nyiaj li cas nws mam li muab rau peb xwb no na nws hais na. Ces yog li thaum peb mus txog rau sab Los Tsuas peb mus nqis rau hauv tshav nyob hoom Vaj Tais ces kuv ib tug phooj ywg nws thiaj li kom nws tus hluas nraug mos ab xauj tau ib lub tsheb loj loj tuaj tos, rau qhov peb yuav mus ces nws yeej hais tias peb yuav mus coob coob ob peb leeg kom xauj lub tsheb loj no ces nws yeej xauj tau ib lub tsheb loj tsawv tuaj tos peb. Thaum peb tawm hauv tshav nyob hoom los mus nkag rau hauv tsheb ces Tub nrog tus suav fawj zaum pem taub hau, ho kuv thiab kuv ob tug viv ncaus peb zaum ntawm nruab nrab. Ces tus viv ncaus uas nws tus phooj ywg los yog tus nraug mos ab tuaj tos peb ntawd nkawd txawm zaum nram peb qab. Cas peb nyuam qhuav mus zoj tib pliag li ob peb nas this xwb nws txawm sis hais rau nws tus hluas nraug mos ab hais tias, cas zoo nkaus li koj niam tshee es puas yog koj ntshai kuv na? Ces niag tub hluas ntawd txawm teb tias, laj yog. Cas mus zoj tib pliag xwb nws txawm sis rov qab hais zoj tias, cas koj niam tom hniav nkij nkawj li, koj niam ntshai kuv npaum li ko diam ntag. Kuv thiaj tig mus saib na has tus tub hluas ntawd ntsej muag twb txawv xem tag. Ces nws yeej tom hniav nkij nkawj tiag, kuv tsis paub hais tias nws ntshai kuv tus viv ncaus ntawd los yog nws thawj thawj zaug tuaj tos hluas nkauj Hmoob Meskas xwb los yog vim li cas nws thiaj li tshee, kuv tsis paub txog qhov ntawd thiab na. Ces hmo ntawd peb thiaj li mus txog rau tom npab phav ces peb muab peb cov khoom coj mus cia tag rau saud, peb nyob ib nyuag pliag ces peb txawm nqis tuaj mus nrhiav hmo noj. Noj hmo tag ces peb nyias kuj rov qab nce los mus rau saum nyias chav pw lawm. Tag kis peb thiaj li rov qab tuaj mus ncig ib hnub ua si hauv Vias ces thaum tus hluas nraug mos ab ntawd ib nyuag nrug zog lawm es kuv thiaj nug kuv tus viv ncaus ntawd hais tias, nag hmo es nws twb ntshai koj tag mus li ntawd neb ho mus pw ib hmos ntsiag to lawm nyaj neb ok pom? Ces kuv tus viv ncaus ntawd thiaj hais rau kuv hais tias, huab yauj, kuv tseem ntshai nws tshaj nws ntshai kuv os, niam yog nws ntshai kuv xwb os. Kuv tias cas koj ho ntshai nws li cas no? Lawv yog cov nrhiav noj nrhiav haus nyob hauv Vias no tos hluas nkauj Hmoob Meskas xwb es kuj ntshai tsam lawv muaj ntau yam mob thiab. Nag hmo wb mus txog saum chav pw ces kuv hais rau nws tias sab sab li lawm es kuv mus da dej tag ces kuv tawm los kuv txawm hais tias kom nws mus da dej no ces kuv los hnav ib lub ris ceev ceev tuaj hauv qab ho kuv tseem los hnav kiag ib lub ris ntsis zawm zawm tuaj saum toj sia siv khov kho ces kuv ua txuj pw tsaug zog ua ntej nws tawm los ces kuv yeej tsis nti li lawm. Ces nws cia li tsis zoo ua li cas ces nws cia li los pw twj ywm ntawm kuv ib sab thiab xwb ces wb pw ib hmos kaj ntug no xwb as. Ces kuv txawm luag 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 hais tias, xav hais tias nag hmo es nws niam tshee laim dais xwb es ntshe nws yuav ceeb laj pw kaj ntug no es koj tseem ntshai nws thiab. Nws tias, yus ntshai lawv tshaj lawv ntshai yus no ces dhau li qhov ntawd peb txawm ua si tau ob hnub nyob hauv Vias ces peb thiaj maj mam nce ib theem zuj zus mus rau puag pem toj siab. Thaum peb mus txog rau pem xeev ces kuv niam tus dab laug ho nyob rau pem thiab kuv niam tus nus uas yog kuv dab laug nyob rau pem ces kuv thiaj hais rau lawv tias peb twb mus txog rau pem dab laug lawv zos lawm ces peb mus saib dab laug lawv ib hnub tso peb yuav mus qhov twg los peb mam li mus. Ces hnub ntawd peb mus saib dab laug lawv ces kuv ob tug phooj ywg thaum peb tuaj txog hauv Vias ces nkawd twb ho hu rau nkawd ob tug nraug mos ab kom tuaj rau pem xeev lawm thiab. Ces peb mus txog rau pem dab laug lawv zos hnub ntawd ces dab laug nkawd kuj muaj ib tug me ntxhais tiav me nyuam hluas nkauj ces mus txog pem peb niag phooj ywg tub ntawd txawm cia li nyiam nyiam dab laug niag me ntxhais ces hnub ntawd peb hais tias mus tom tshav pob los mus ncig ua si xwb ces lwm hnub peb mam li mus, peb tseem tshuav ntau hnub nyob ces hnub ntawd kom dab laug lawv coj peb mus nram lawv tej niag qub teb xav xav pom lawv tej qub teb seb zoo li cas mus thaj peb thaj duab tso no ces dab laug hais tias tej niag teb ntawd quav nyab daj rhuv xwb tsis zoo nkauj li tsis tas mus li os no. Kuv cov phooj ywg txawm hais tias txawm quav nyab daj rhuv los xav mus saib tej niag quav nyab ntawd vim ncaim los mus tau ntau xyoo lawm es mus saib tej ntawd los nws yeej zoo nkauj muaj nws tug thiab no ces hnub ntawd peb mus nram teb ho tub txawm caum kuv dab laug thiab niam dab laug lawv mus tom tshav pob. Nws nyiam nyiam dab laug nkawd tus me ntxhais ces nws txawm tsis mus caum leej twg li ces nws txawm caum dab laug tus me ntxhais thiab niam dab laug lawv ib hnub xwb. Thaum yuav lawb tshav pob los tsev ces niam dab laug txawm hais tias kom lawv mus ncig yuav ob daim pam tso, nag hmo peb twb pw tom npab phav lawm ces hmo no seb peb ho puas los nrog dab laug lawv pw ib hmos, yuav ob daim pam mus thiaj tau pam vov. Txog thaum kawg tub xav zoj hais tias tsam tub tau them cov pam no ces tub txawm hais rau niam dab laug nkawd hais tias, kuv mas kuv lub npe hu ua Mos no, tub txawm hais rau niam dab laug nkawd hais tias, ub, nag hmo tsaus ntuj es kuv yuav mus da dej, kuv hle kuv lub niag hnab sia ntawm duav rau hauv Mos lub thawv es Mos muab xauv lawm, Mos mus tom teb lawm es kuv nqa tsis tau tuaj no ces txog thaum kawg ces niam dab laug nkawd them nkawd xwb, tub tsis tau them rau nkawd thiab. Ho hnub ntawd los lawv mus ua si ib hnub los tub yeej tsis yuav mov noj li, ces niam dab laug lawv tseem yuav mov rau tub lawv sawv daws noj thiab xwb. Kuv cov niag viv ncaus thiab lawv cov niag nraug mos ab thiab peb mus nram teb. Thaum mus ces kuj tsis luaj twg tab sis peb mus ncig ncig ib chim ces peb twb sab sab lawm. Ces thaum peb rov qab los txog tej qhov tiaj ces nyias kuj los nyias tham luag cuag cas los mus. Tab sis tej qhov nce toj ces peb los tsis tshua taus li ces dab laug tus me tub uas muaj 12 xyoos coj peb mus nram teb ntawd thiab ib tug me tub hluas mos ab ntawd txawm los nrawm nroos los nyob pem toj no ntsia peb pab me maum nyuj noj zaub mos uas tib co me plab zaub tsam ntog uas nce tsis tshua taus toj ntawd, peb los ces los tsis tshua taus ces peb los xyu los xyu ces ob niag nyob pem no ntsia tuaj, ob niag txawm luag nyuj nyav ces kuv ua ntej kuv pom nkawd luag nyuj nyav ces kuv txawm tuaj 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 dab ros, kuv cia li luag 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 tsis taus rau qhov peb ces tib co poj Hmoob Meskas plab zais zis xwb ces nce tsis tshua taus toj ces lawv thiaj li luag luag peb dhau plas toj ntawd ces peb thiaj li los mus tsev lawm. Tom qab ntawd peb thiaj mam li mus saib Hmoob pov pob thiab tej hnub ces peb kuj mus ncig ua si. Thaum peb mus ncig ua si saib tej chaw zoo nkauj los yog nce tej qhov chaw uas peb xav mus saib ces peb tus me phooj ywg tub no yeej tuaj pog tom qab, tsis kam thau nyiaj los mus yuav dab tsi li ntag lauj. Peb hais rau nws tias ua li nws puas mus ua cas nws pheej tsis txawj tuaj, nws ho puas mus nrog peb thiab ces nws tias peb yuav tau pib li cas ces nws nrog peb mus li ntawd xwb. Ces peb yuav pib tib si rau nws, ho peb mus ua si los tej thaum ces peb mus peb lawm ib ntsis nws mam tuaj, nws ua tus me poob qab deb deb tuaj caum tsis tau peb li. Ho muaj tej thaum ces yog nws ua ntej ces nws ho ua ntej lawm puag tom hauv ntej tsis tos peb li lauj, ces peb thiaj li mus ncig ncig ua si li ntawd. Muaj tej thaum peb ho mus ncig ua si peb lawm ces nws ho mus raws hluas nkauj ib hnub tej. Ces dhau li ntawd peb thiaj li mus ua si rau puag pem Xam Nwm, ces peb mam li nqis los rau nram Luam Phab Npas, ces peb rov qab los rau nram Vias, ces txog peb caij peb thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Thaum peb ho rov los mus txog rau sab tim Meskas teb no ces tub los mus tham muaj cua sim ntxiag rau saum xov tooj cua hais tias peb mus txog rau sab tim Nplog tid mas txhua tsav txhua yam mas tub yog tus them rau peb tag nrho xwb. Ces ua rau tub rhuav rhuav peb kawg li, tub thiaj li mus qhov twg los tej thaum ces tub thiaj ua ntej mus, tub mus yuav tub noj tag ces peb mam li tuaj. Ho muaj tej zaum ces peb ua peb ntej lawm ces tub lawv qab tub mam li yuav khoom noj tag tsau tsau plab tub mam li ho tuaj caum peb. Ces kuv thiaj li hais rau kuv cov phooj ywg hais tias, Ub, cas nej tus phooj ywg no es yuav mus nplaum ua luaj li na? Rau qhov thaum peb tseem nyob sab tim ub los twb muaj ib tug hluas nkauj hais rau nws hais tias, Ub, nej mas nplaum es yom no, tab sis mas kuv ho tsis nkag siab hais tias nws hais dab tsi li ntawd no na. Ces tsam no nws mus tham rau saum xov tooj cua tsis yog ib zaug xwb, nws yeej mus tham txhua txhua hnub, mus txog lub xov tooj cua twg los peb mus ua si tid los ces nws yeej zoo zoo siab qhov uas nws tau mus tham cov maiv mos ab tid thiab tsis tag li ntawd los nws yeej los tham qhov es peb mus ua si tid mas nws mas poob nyiaj ntau kawg li vim hais tias nws mas liab peb li liab peb xwb no na yom. Ces ua rau kuv ntshav siab thiab lauj. Kuv thiaj xav hais tias, Ub, tus no mas yog ib tug yawg nrauj uas yog hom nplaum ntag sav, cas nws twb yog tus nplaum tshaj plaws tab sis mas txog thaum kawg no ces nws tseem ho los hais tias nws mas yog tus liab peb xwb no na. Txij li thaum peb hnov nws mus tham tham saum xov tooj cua ntawd los mus ces peb kuj hais hais rau nws hais tias ua cas nws yuav hais dab tsi hais tej yam kom muaj tseeb me ntsis, tsis txhob mus hais tej yam uas tsis muaj tseeb li. Peb twb yog cov liab nws nkaus nkaus xwb, cas tsam no peb twb tsis hais dab tsi, nws los txog no ces nws tseem ho yuav los mus hais muaj cag muaj ceg tej yam tsis muaj tseeb li ntawd thiab, peb tsis xav kom nws hais li ntawd no. Ces txij li thaum ntawd los mus peb txawm tsis tshua sib qhaub lawm ces nws thiaj li tsis tshua tuaj nrog peb ua ke lawm, rau qhov nws tuaj nrog peb ua ke los peb niaj hnub tsoo cov lus no rau nws thiab xwb ces peb tus phooj ywg uas yog hom nplaum no, peb txoj kev phooj ywg thiaj li tu ncua lawm. Peb thiaj li sib ntsib tsawg thiab ua ke tsawg zuj zus los mus lawm. Ces yog li zaj neej neeg no ces nws kuj los mus xaus li no lawm xwb. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nyob li tus viv ncaus no zaj neej neeg ces muab hais los mus xaus li no lawm xwb. Es yog li peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.